ואישה אחת מן שבני הנביאים צעקה אל אלישע למור עבדך אישי מת ואתה ידעת כי עבדך היה ירא את אדוני והנושא בא לקחת את שני ילדיי לא לעבדים ויאמר אליך אלישע מה אעשה לך הגידי לי מה יש לך בבית ותאמר אין לשפחתך אכול בבית כי אם אסוך שמן ויאמר לכי שאלי לך כלים מן החוץ מאת כל שכנייך כלים ריקים אל תמיתי. You're never too old for Webbkinz.